Tuku pē ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, tau hoko atu eni ʻetau talanoa ki he anga ʻetau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Naʻa tau talanoa mai he palopalema ʻo e faingataʻa ke tau ʻilo ki he ʻOtua. Ka ʻoku ou pehē ke tau hiki ā muʻa ʻo tau talanoa eni, ʻoku fēfē leva ʻetau ʻilo ki heʻetau ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa lalahi ʻe fitu ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e anga ʻetau ʻilo ki he ʻOtua ʻi hono fakahā mai ia ʻe he ʻAlo. ʻA ia ko Mātiu vahe 11 veesi 25 ki he 27, pehē ai ʻe Sīsū, ʻa ia ko ʻene fakamatala foki eni, heʻene hanga ko ē ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa Kolesini, Petesaita mo Kāpaneume, ʻa e ngaahi kolo ko ē naʻe fai ai ʻene ngaahi ngāue mana, nau mamata pē ki ai, ʻikai pē ke nau tui kinautolu ki ai, pea ne pehē, ʻe kātaki ngofua ange ʻa e fakamaau ʻa Sōtoma mo Komola, ngaahi kolo ko ē naʻe fakamalaʻia. Ko ʻene ʻikai ke nau sio nautolu ha meʻa pehē. Ka ko Kāpaneume mo Petesaita mo Kolesini, nau sio tonu he meʻa ko ē ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo fai ngaahi ngāue mana, ka nau taʻetui pē. Ko e hanga leva ʻe Sīsū ʻo talaange, ko hono ʻuhinga ʻenau taʻetui, ko e ngaahi meʻa ko eni fufū ia mei he kau poto, kae fakahā ki he kau valevale. ʻA ia, ko e tuʻunga ko ē ʻo e valevale, meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga e kau valevale, he ʻoku nau tui tala pē kinautolu ki he meʻa kotoa pē kuo akoʻi kinautolu ʻe heʻenau mātuʻa. Ko e kakai ʻoku nau loto ke ako, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ha meʻa ki he moʻui ko eni. Faingataʻa ko ē ʻetau hū mai kia Sīsū, koeʻuhi ʻoku tau fuʻu poto kitautolu he ngaahi meʻa kotoa pē. Tautautefito mautolu eni kau faifekau, toe faingataʻa ange mo mautolu ko eni ʻoku ako ki he Tohi Tapu, toe faingataʻa siʻi ange ai. Koeʻuhi ʻoku mau ō mai mautolu, ʻoku ʻikai ke ha mateuteu ia ke toe ako ha meʻa. ʻOku ʻi ai e foʻi taʻau foʻou ia he ʻaho ni he kau ako Tohi Tapu ko eni mautolu mei siʻoto taimi, ʻoku ʻi ai e meʻa foʻofoʻou. ʻOku tuku eni e moʻoni e Tohi Tapu, kae kumi holo eni ha kiʻi meʻa foʻofoʻou. Hā ʻaupito e meʻa ko eni, taimi kotoa pē ʻoku hū mai e lēsoni ko ē Sione vahe 3 veesi 16. ʻIkai malangaʻi ia ko e ʻoku tokua ai e meʻa foʻofoʻou. Mou ʻilo, talamai ʻe Sīsū, fakahā e meʻa ia, fakahā ʻa e ʻAlo ia kiate kinautolu ʻa e kau valevale, kakai ʻoku nau fakaʻamu pē nautolu ke nau ʻilo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka mou ʻilo e meʻa ʻa e ʻilo ko Sīsū, talamai ʻe Sīsū, ko e ʻilo kiate au, mou maʻu mālōlō ai homou laumālie. ʻA ia ko e kakai ʻoku nau ʻilo ʻa Sīsū, nau maʻu nonga kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau hohaʻa ki he ngaahi, hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hohaʻa ki ai e kakai, meʻa ke kai, meʻa ke inu. ʻOku ʻikai ke nau hohaʻa nautolu koeʻuhi ko ha fakatanga ʻe fai mai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau ilifia kinautolu, ʻosi tuku teuteu ʻenau moʻui nautolu ke moe. ʻOku ʻikai ke nau hohaʻa kinautolu ka toʻo ʻenau koloa, pe toʻo honau lakanga he māmani ko eni. Koeʻuhi ʻoku fakafiemālie, fakamālōlō ʻe he ʻEiki ia honau laumālie. He koeʻuhi ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu, kuo fakahā ʻe he ʻOtua ia, fakahā ʻe he ʻAlo ia ʻa e Tamai ʻi honau loto. Ko hono ua, ʻikai ngata pē heʻetau ʻilo e ʻOtua hono fakahā mai ʻe he ʻAlo, ka ko e ʻOtua foki e Tamai ʻoku ne fakahā kiate kitautolu ʻa e ʻAlo, ʻo ne teuteuʻi kitautolu ki he fua kolosi. ʻA ia ko Mātiu vahe 16 veesi 18. Manatuʻi e hala ki Sesalea Filipai, talaange ko ē ʻe Pita kia Sīsū, ko koe Mīsaia, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ʻosi ia pea kamata ʻa Sīsū ke ne fakahinohino kinautolu ki he fua kolosi, talaange ʻe Pita, ʻikai, ʻikai ke faʻa fua kolosi ia Sīsū. Ka tā ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻilo. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto naʻa ne fakahā au kiate koe. Ko ʻeku Tamai naʻa ne fakahā koe. Pea ko e sio, ko e ʻiloʻi moʻoni ko ē ʻa Sīsū hono fakahā ʻe he Tamai, mateuteu ai ki he fua kolosi. Mateuteu kita ia ke tuku ʻete moʻui ke mole. Mateuteu kita ia ke lauʻikoviʻi, fehiʻanekina, lāungaʻi ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi, lāungaʻi ʻe he kau faifekau, mo e ngaahi meʻa pehē. Mateuteu kita ki ai ko hono ʻuhinga ʻoku te tuʻu he moʻoni. ʻA ia foki hangē ko e lau ko ē ʻa e himi, ʻoku te tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi. Pea pau pē ke lāungaʻi. Ka ko e ʻilo ʻa Sīsū, ko e ʻilo ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi kitautolu ki he fua kolosi. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lave ki ai, ko e ʻilo ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e mālōlō ki hotau laumālie, sio, ko e ʻilo ʻo Kalaisi, ko e ʻilo ia ʻo Kalaisi, ko e ʻilo, ko hono ua ko e ʻilo ʻoku ne teuteuʻi kitautolu ki he fua kolosi, ko hono tolu, tau ʻilo ʻi he Tohi Tapu, ʻo tau ʻilo ai ki he māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko Mātiu vahe 22 veesi 29, talaange ʻe Sīsū ki he kau Fālesi, ki he kau Sātusi. Kau Sātusi naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ia ʻoku ʻi ai ha toetuʻu mei he pekia. ʻIkai ke nau tui nautolu ia ki he meʻa fakalaumālie. Ngata pē ʻenau tui nautolu he meʻa fakamatelie. Hangē kau Sātusi ia he ʻaho ni, ko e kakai ko eni tui ki he ʻevalūsio mo e ngaahi meʻa pehē. Ko nautolu, naʻa nau toka Sīsū, ʻahiʻahi ʻaki ʻenau talanoa ko ē ki he finemotuʻa naʻe mali mo e kau tautehina ʻe toko fitu. Koeʻuhi naʻa nau pehē nautolu, kapau ʻe toetuʻu mai e finemotuʻa mo e kau tautehina, ʻe kē e kau tautehina ʻe he finemotuʻa. Sio, ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo ʻilo e māfimafi ko ē ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻuhinga hoʻomou hē ko e taʻeʻilo ki he Tohi Tapu, taʻeʻilo ki he māfimafi ʻo e ʻOtua. Kāinga, Kapau ʻoku tau haʻu ʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū mei he Tohi Tapu, ko e fuʻu māfimafi ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue he Tohi Tapu ke ne liliu ʻetau moʻui. Ko e fuʻu māfimafi ʻena naʻe liliu ʻa Sangato ʻAkositaine. Fanongo pē ia ki he pehē mai e kiʻi taʻahine mei he kaungāʻapi, toʻo ʻo lau, toʻo ʻo lau, toʻo ʻo lau, pea ne toʻo hake ʻo folahi hake, ko Loma vahe 13, veesi 11 ki he 15, pehē mai: Mou ʻai ʻa Kalaisi. Mou ʻai ʻa Kalaisi. Mou huʻihuʻi e ngaahi meʻa ʻo e kakano he kuo hoko mai e ʻaho. Kuo ʻosi atu ʻa e pō, liliu ʻene moʻui. ʻIkai ngata ai, ko e tangata ko Martin Luther. Lau pē Martin Luther Loma vahe 1 veesi 17, e kosipeli, fakahā mai ai ha māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Liliu ʻene moʻui ʻo e ʻuhinga ʻetau Palotisani. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke u pātele ai he ʻaho ni kau faifekau he Siasi Palotisani. Ko e tangata naʻe liliu pē ʻe he ʻOtua ia ʻene moʻui heʻene lau e Tohi Tapu. Kāinga, ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi ia ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue he Tohi Tapu. Kapau ʻoku ke lau hoʻo Tohi Tapu, kole ki he ʻOtua ke ngāue mai e fuʻu ivi ko ē ʻo liliu hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Koeʻuhi ke fakatau ki moʻui ʻeta moʻui, ke hā e fuʻu māfimafi liliu moʻui ʻo e ʻOtua heʻeta moʻui. Pea ko hono fā leva ia. ʻA ia ko e māfimafi liliu moʻui ʻo e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu kia Kalaisi. Sione vahe 5 veesi 39 ki he 40, talaange ʻe Sīsū, ko ʻene lea ki he kau mataotao kau Siu, pea ne pehē ange, mou hakule e Tohi Tapu ko hoʻomou pehē ʻoku tuʻu ai hoʻomou maʻu e moʻui taʻengata, ka ʻikai te mou haʻu kiate au. He ko e ʻuhinga e tohi, fakamoʻoni ia kiate au ke mou haʻu kiate au, ke mou maʻu e moʻui taʻengata ʻiate au. Sio, ʻa ia ko e taumuʻa ko ē ʻo ʻetau lau e Tohi Tapu, ke tau ō kia Sīsū. Ke tau ʻilo lahi ange kia Sīsū. Koeʻuhi he ko ia ʻoku ne ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lau ai e Tohi Tapu. Lau he ʻaho kotoa pē, ʻa e vahe ʻe fā. Lau tuʻo taha he taʻu, lau tuʻo ua. Pea ʻoku ou lau he faingamālie kotoa pē, taimi ʻoku ou ʻalu ai he meʻalele, fanongo ki he Tohi Tapu he ʻoku ʻi ai e kiʻi letiō he YouTube ʻoku ne laulau mai fakapālangi ʻa e Tohi Tapu. Ka ko ʻeku ʻuhinga, he ʻoku totonu ke tau tokanga ki he Tohi Tapu, ke ne ʻave kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau ʻalu ʻo maʻu moʻui mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou sio, ko e ʻilo ia ki he ʻOtua ko ha meʻa ʻoku ʻilo fakaʻatamai pē, ko e ʻilo liliu moʻui. Ko e ʻilo ʻoku ne fakamālōlō kitautolu. Ko e ʻilo ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi kitautolu ki he fua kolosi, teuteu ke tau tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi. Ko e ʻilo ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e fuʻu māfimafi ʻo e ʻOtua ke ngāue ʻiate kitautolu. Ko e ʻilo ʻoku ne ʻave kitautolu kia Sīsū ke tau maʻu moʻui taʻengata ai. Tokoni mai ʻEiki.